Apsan mo. Salamko on·na namnika, sakantinan attam nam. Da·o mondolini nanganirangna uiatna gita somoiko jakkalangna. Attam nam. Sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. Kali ade mande gakkujanan tangwa, gana donba namaipangni ingkuam bit dakataijok, cheminba. Cheminkoba mitteljok, dagimna dingtangmancha. Mitingo badita sak re·baa sakantiko anga mitelbea. Da·alo ia dakgipa namgipa cholko Isol on·aha, an·ching Isolko mitelna kraa. Uni gimin chubatao una rasongko on·a, aro mikkangchiba an·chingni indakgipa Sobat tom·bimongani namgipa chu·sokgipa ong·angku. Kakket dakgipa aro namgijako dakgipako dilsusaa. Gitrang number 1, Gitrang number 1, 1-oni 6-ona matchote poraiatna. Poraiatna. An·senga ua mande, je papirangni ku·patiao re·ruraja, aro namgija dakronggiparangni ramao chadengja, aro ka·sitapgiparangni asongchakanio asongja. Indiba Jehovani niamo uni ka·srokani ong·a, aro uni niamko sal wal ua chanchibewala. Aro uan chiringrangni chisamo ge·gimin bol gita ong·gen, je bol an·tangni kario bite nanga, aro uni bijak sikrepja, aro ua jekoba daka uan silgen. Namgija dakgiparang indake ong·ja, indiba balwana balponggipa bebu gita ong·a. Uni gimin namgijako dakgiparang bichalo aro papirang kakket dakgiparangni jinmao chadengjawa. Maina kakket dakgiparangni ramako Jehova uia, indiba papirangni rama gimagen. Iarangko poraiatanchi, baba sakantina bang·a patiani ong·china. Sakantiko mitela. Uni gimin sobako u·iata, uan Angalgreo serial gitade ong·gen. An·ching re·bagipa sakantian Jerugrena agre, uamangni Bristibal attamoni aro Robibal attamona nambe sokachakaina uamangko mitelani agane, uamangna namaskariko on·a. Hai apsan chakate mitelani agane. Mairom jakatani Kristo ango tanga. Dakgipa sal aro somairangko an·chingna uasan on·enga, patienga, aroba ka·saaniko ua an·chingna on·beenga. Indakgipa namgipa programrang Isolni ka·saani giminsan ong·atna gita man·aha ine an·ching nikna gita man·gen, aroba uni ka·sabeaniko an·ching da·o man·beenga inemina ia salrangan an·chingna parape·enga. Namgipa programo ia bakko man·pana gita donsoahanina skanggipa anga Isolko mitelna gita ska, aroba program committee-koba mitela, uamangnaba Isolni bang·bea patiani ong·baskachina. A·bachengaoni Bristibal attamoni anga dongpana gita man·jaha, beni an·ching gijarangni, da·si an·chingna An·chingni nogiparangoni nambee ia Sastroni kattarangko poraiatnaha. Indiba anga bina number 1 gimikko chu·gimikon poraiatsrangbo ine man·a on·aha. Maina ia an·chingna jekon on·soaha, iako nigenchim ong·ode, ia patia man·gipa janggi, aro ia Sastroni kattarangko poraigenchim ong·ode, maini gimin janapa, aro maiko miksonge ia, aro ua chiringrangni chisamo ge·gimin bol gita ong·gen, je bol an·tangni kario bite nanga, aro uni bijak sikrepja, aro ua jekoba daka uan silgen, ine man·a janapgipa kattakora, iakora sani gimin janapa, sako miksonge agana, aroba sana agana, ian pilakko, ia chu·gimikko poraiatgenchim ong·ode, nika, nimtala, ine man·a, an·ching nikna gita man·gen. Aro iano heading-on dake sea, kakket dakgipa aro namgijako dakgipako tosusaa, ine man·a. Uni gimin ia Sastroo pangchakemingna, an·ching ia theme-o ga·chate iarangni gimin chanchirimaniko dakna, an·ching ia Sastroni kattarangonikon bang·gija ra·emingna chanchirimna ine man·a anga aganna gita skanggipa aganna gita kusi ong·bea. An·senga ua mande, je papirangni ku·patianio re·ruraja, aro namgija dakgronggiparangni ramao chadengja, aro kal·stapgiparangni asongchakanio asongja, indiba Jehovani niamo aro ka·srokanio Jehova